Topa nong pia kik ahih manin ah lungdamna Topa tungah ko masa hang. Bek lo-in ah hong kikhawm thei pawlkhat tuni-in ah hiah Sia Suante zong mu ahih manin ah i lungdam in ah, pawlkhat hong kikhawm, mimal a kong tel lo a om khak leh hong maisak un la. Tuni-a i thugen sawm pen hiah Pasian muhna amah milian hi ding hi cih kammal tua siksan in ah, Pasian mai-ah milian i cih bangci hi thei ding hi hiam cih lam tuni takin ah mimal tangthu, Johan tangthu panin ah guk khawng gen sawm ni in ah, how to be great in God's sight maw. In ah, hih i vekin ah dingin ah simkhawm dih ni ei maw. Dingin ah Pasian kammal i vekin ah simkhawm ni ei le. Khat, nih, thum. Tua laitakin Topa vantungmi khat ama kiangah hong kilang a, a namtui a halna biakna tau taklam pangah a ding hi. Zacharias in vantungmi a muh ciangin lamdang sa mahmah a, a lau mahmah hi. Ahi zongin vantungmi in ama kiangah, Zacharias aw, lau kei in, Pasian in na thungetna hong za khin a, na zi Elizabeth in tapa khat a nei ding hi. Ama min dingin Johan a phuak ding hi. Amah a hong suah ciangin nang na lungdam mahmah ding a, midang tampite zong hong lungdampih ding uh hi. Topa muhna ah amah milian khat hi ding hi. Amah in lenggahzu ahi a, khamtheih zu khat peuhpeuh ahi zongin ne lo ding hi. A suah phetin a kipan Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Amah in Israel mi tampi tak amau Topa Pasian kiangah tunpih kik ding hi. Amah pen kamsang Elijah mah bangin thahatna le vangliatna tawh Pasian mai-ah a hong mapai ding hi. Pate le tate a kilemsak kikkikin mihoihte le lungsim a bang a nei a nadingin thumang lo mite lungsim heisak ding a, Topa dingin a kilawm lo dingin mite a bawlkhol ding hi, a ci hi. Topa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Tuni takin ah tua "He will be great in the sight of God" cih kammal, amah pen Pasian muhna ah mi thupi, milian hi ding hi cih Pasian vantungmi mah in ah a gen hi in ah, tua tawh kisai gen sawm hi hang in ah, leitung tehna tawh teh ding hi leng, tehna tuam hi in cin, a hiang Pasian in lian a cihte pen lian hi mai maw, neu a cihte a neu hi pah mai in ah, hih lai-ah, tu laitak a Google ah "Great people around the world" cih type le uh cin, Messi te pawl mah hong suak masa pen e. Sports ah Messi le Cristiano Ronaldo pen tu laitak nangawn in ah khek nai kei uh in ah, World Cup zawh ah zong kikhek nai lo hi le kilawm in ah, tua ciang Elon Musk pen mah minthang maw, Swift Tyler, music industry panin ah, tua bang minthanna nei hi in, leitung in ah thupi a sak mahmah uh a tampite pen Pasian lamah bangzah thupi hiam cih thei khang in ah, a hiang in ah tawmkhat i et ding a deih e. Hih lai-ah Michael Hart book kici in ah, aman ah mi leitung a mi minthang 100 la in ah, ama tehna pan a number one ah a koih pen Prophet Muhammad pen number khatna a koih ahi ve, a laibu en le uh cin. Zong Google a type in ah, ama laibu pan a 100 people nambat a golhsukna ah, tua lai-ah en le uh cin, Prophet Muhammad nambat khatna a koih. Tua bek hi lo in ah hiah Wikipedia studies pen in ah, amau historical significance, leitung a thupiangte tangthu panin ah le mi nuntakna a zawhna tawh kisai a et uh ciangin Jesu pen khatna a koih uh in ah, i koihna kibang lo thei cihna hi maw? Thupi i sakte kibang lo thei e. In ah, tua ciang hih lai-ah scientific le philosophical impact pen ah Sir Isaac Newton, tua gravity, Leitung a gravity mukhepa le Albert Einstein amaute nih a top spot a kikoih lai, tu tan a koih lai uh hi. Bang hanga tuate koih hiam cih leh, nuclear science pen Albert Einstein in a muh hi a maw. Amah in a tua force, nuclear force pen hong piankhiat nadingin atom panin a aman analyze a bawlna panin le mathematics, amah pen a khuak a nakzat pen dinga kingaihsun ahi ve tu tan a, Albert Einstein pen a khuak nakzat mahmah dinga kingaihsun ahih man Albert Einstein i a khuak pen a sih ciangin a, a khuak tawh kivui lo a, a khuak pen kilakhia in a kikem hi. Bang hang hiam cih leh, bangzah taka a khuak a man zang hiam cih leh, ama khuak tawh kisai hi ci zah donga mathematics a siam dan tua ettel nadingin a, a kikoih hi in a. Tua bang le Isaac Newton bel bangci a gravity, leitung i hupna bang mu hiam cih leh, banga sing nuai khat ah a tut leh, banga hai maw, apple maw khat a kiat, a muh tak ciangin bang hanga kia to lo hiam ci ei ve ama question pen. Hong kiasuk mawk pen bang dinga tunglam a leng to lo hiam cih maw. Tua panin a leitung in a hupna, a gravity, tua nei hi. Leitung in a tua hi kei le ei zong ding thei lo ding e. Maw, tangtaka kiding thei lo ding dan hi. A hang bel khapi tung khawngah, khapi tunga paina pen walk kici loin jaunt kici ve. JAUNT maw, jaunt. Tua pen tawm la hi lo, pai la hi lo dan a, tua pen tua banga pai uh ahih manin a hang bel huih om lona tua banga kipai hi ci ei ve maw. Tuni taklam in a leitung nuntakna mi thupi i cihte, leitung gambup in a, leitunga dawn theih dinga a minthang mahmah Coca-Cola pen koikoi ah tung khin e. Ua pika, Eskimo te nangawn in a vukhal sung mah Coca-Cola na dawn veve maw. Tropical sunga tua a gentehna na Amazon a lui gei a, mi kuaman a a na muh ngei lo a kicite nangawn in a Coca-Cola bung, a bung hawm na na nei hi ci ei ve ua. Tua zah a leitung dawn theih nangawn in a leitung zel mang khin ta in. Tua laka teng ih manin tuni tak hun in a Pasian mitin en ding hi leng, Pasian mitin a teel khat om a, leitung mitin en ding hi leng i teel tuam om hi maw. Tua lakah Pasian in a aman a teel, bang hanga teel hiam cih tawh kisai tua lam gen sawm hi hangin. Khatna a ci pah ni in a, Pasian mitmuh a lian i hih theih nadingin nambat khatna, Johan pianna pen a lamdang mahmah pianna hi kici. A nu zong a cing, ta nei lo, tua banga sawtpi ama ta neih theih nang hun kheng khin ta. Bek loin Johan i pa Zacharias pen amah zong sawt lo mahmah ta, ci ni ei maw, sawtpi hi ta, kum upa khin ta. Tua cianga ta ong nei uh pen a Lai Siangtho i sim ciangin hih ci a ci ei ve. Vantungmi in Zacharias kiangah, "Na thungetna hong kidawng hi," ci ei ve. Tua i cih ciangin ta bel thu na ngenngen dan ahi ve ua, amau zong. Ta hong pia in, Topa aw bel na na ci ci uh hi kha ding hi. Tua thu a ngetnget uh pen Topa in dawng in ah, amah pen siampi Levi cite laka tua Pasian a siangtho pena lut dinga amau, bangci ding e, kiteel ahi ve. Slot maw, teelna. Tua a kiteel tak uh ciang Zechariah lut ni ding na hi ei. Ute naute, tua lai-a lut pen, siampite zong a lauh penpen uh hi. Bang hanga lau hiam cihleh, lutkhial leh si mawk uh ahih cianga maw, a sungah si thei ahih man, a kawngah khaukhih dingin, a kawngah khaukhih bek hi loin, tua a siampi puan tualpi, a mongah a ging lengleng ding khai ahi ve ua. Bang hanga khai hiam cihleh, siampi khenkhat a minah i Lai Siangtho a kigelh lo hang, siampi khenkhat pen tua a siangtho pen muna a na lut, na si. Si inah ging nawn lo ahih cianga, tua banga a ging nawn lote a khau tawh kaikhia ding maw, amau la lut thei lo ahih ciang a pualam pan kaikhia ding. Tua banga Zechariah a lut laitakin, Aman ah meihal biakna, namtui biakna hal ding a kipat laitakin ah vantungmi a taklam ah na ding a, vantungmi in ah na thungetna kiza hi, tapa na nei ding a, a min John kici ding hi. Tuni in ah hih lai-a Johan pianna pen a lamdang sawnsawn ah Zechariah in um thei lo ve. A up thei lo manin vantungmi in bang ci hiam cih leh, na up loh manin na nau, tua nau pian dong na pau thei kei ding hi, ci mawk e maw. Tua nau hong pian ni in ah, amau nau hong pian ni in ah, tua ciangin amah pen in ah kidong a, amah in pau thei lo ahih man lai tawh gelhin a min John kici ding hi, a cih lian leh pau thei e. Tuni in ah khatna, Pasian mai-a milian ding i cihte pen kha sunga a suak hi ding hi maw. Tua pianthakna i cih pen tua lai-ah om hi. Mi khat in ah Pasian sungah nuntakna, ama sungah, Topa sungah nuntakna mantak a nei a, Kha Siangtho ama sungah a luah a, Kha Siangtho in a tenpih, tua pen a lamdang mahmah. Mihing Pasian lawmlawm ei sunga hong teng cih ding pen a lamdang mahmah hi. Ei le ei nangawn kisang thei nawn lo mihing i hih laitakin Pasian in ei pen ten nadingin, luah dingin hong zong maw. Tua ahih man leitung nuntakna Pasian in ah tua bangin a lamdang a piangsak, Johan a piansak mah bang i pianthakna pen kha sungah a lamdang tak mah a pianna a suak hi. Tuate pen nambat khatna, hih lai-ah zong gelh ing in ah a lamdang a pianna. A hang bel Jesu in ah tunglam pan a pianna pen tua pianthakna i cih pen tunglam pan a pianna ci e maw. Nuailam pan a pianna pen nu sung pan a pianna hi. Ahi hangin tunglam pan a pianna pen kha sung pan a pianna hi. Tua kha hangin ei nuntakna hong mawhna hong phawksak a, i lungtang hong hei in ah, tua bek hi loin Kha Siangtho in ei hong luah a, Kha Siangtho in hong ciamteh a, a kammal, a Greek kammal bangah oikei kammal kizang a, tua kammal a kizang pen mi inn khat luah dingin va sap lecin tua kammal tawh kibang hi. Kha Siangtho in nang pen luah dingin hong zang a, hong luah a. Mi inn i luah ciangin ah a inn pen kibangci ding e, tutphah teng kigual kikin, no zong biakinn khawng na puahpuah na hi uh ciang maw. Kong pai sim un ah tawm khat bel na tuam zel in ah, tutna na golh dan khawng uh, color khawng hoihsa e maw. A laizang a teng a gial teng hi a koih lian in ah, a gial teng bel a khangno deuh zaw deuh teng hi mai thei maw. A la a gei a, a san hilhialte bel nu le pa teng hi mai thei. Bangbang hi leh, inn i luah ciangin tutna khawng kilem thak, lupna khawng kilem thakin, Kha Siangtho pen ei a hong ten tak ciang aman zong lem thak e. Tua hang mah i nuntakna aman hong lamdang, a lamdang a hong heina tak tua munah om e. Kha Siangtho kimakaihsak i cih ciangin hih lai-ah aman i nuntakna hong lem thak cihna hi maw. Pasian vai-a a kilem lo teng hong kilemsak in ah, thupi sak loh teng thupi ahihna le tua mah bangin tawntung a kimang ding thupi tampi hong musak hi. Khatna, Pasian sunga a lian i cihte pen lamdang taka suahkikna, pianthakna neite hi maw. A nihna, ama nuntakna pen a kikhen tuam ci ni in ah, a kikhenkhia. Lai Siangtho sungah tomcikin a kigelh hang, Lai Siangtho in a mat pah pen bangci hiam cih leh, amah pen a pianna kipatin lenggahzu ahi zong khamtheih khat peuhpeuh zang lo ding hi, cih kammal a kizat ciangin amah pen Nazarite mite hi ding hi, cihna hi. Tua Nazarite mi kicite pen amau nuntakna khamtheih khat peuhmah zang lo ding, tua bek hi loin a sam uh zong met lo ding cih hi maw, hi pai ve. Samson pen tua tawh, tua dinga Pasian in a teel ahi ve. Tua ahih man tua John Baptist pen amah a kikhen tuam, consecrated kammal pen amah kikhen tuam ngiat, ama nuntakna tuam ngiat, tua nuntakna hi. Tuni-in ah leitungah i duh i deih tam e. A tamzawte in i lelh pen, i gawl in a duh teng mah kilelh pen e maw. Ina, kua hiam cih dana, upapa khat ina kei kiangah, Siapa aw, worship deih khop a, so kei a, a kizat laitakin, kei zong diang ina, tua worship a nuamsa lua, ka dian leh, ka khaini bung ka ip sunga zong diang laklak ci e maw. Ka ip sunga khaini bung zong diang laklak in, a tawpna, tua khaini bung lam phawk nawn lo a, a worship pen nuam semsem, tua pen a tawpna ka khaini bung pen ong kia in, ong tuk valval ina, maw, ong kekhia in, tua tak ciang khaini pen muhdah cih taka muhdah, zat zat zadah, a gimnam zong namsia sa ngiat. Kei zong tua worship sung mah, mi muh ma cin tawm suk ina, va pai in tuibuk ah va pai ci. Tua zawh khatvei zong duh nawn lo ci. Pasian in maw i nuntakna ong heihei, ong puahpuah hi ve. I nuntakna i zongsatsate tua zongsang nawn lo dinga nuntakna thak Topa in ong piak tak ciangin ah, tua a kikhenkhia nuntakna nidang sangin thakhat thu a siangzaw velval i hih pah lo hangin Topa naih tetek dingin Topa in ong deih e maw. A hang bel Pasian gelna ah Roma lian 8 a neu 28na pen i deih ciat hi inah, zan zong hiah, Pu Mungte inah ka ho leh tua kammal kigen inah, amah a itte a dingin Topa inah na khempeuh i hoih nadingin hong bawlsak hi, tua tanah tawp ahi ve. Ahi hang tua tanah tawp pen a nuai i sim loh man hi ahi ve. Bang hanga na khempeuh Topa inah i hoih nadingin hong bawlsak hiam cih leh a nuai-ah in a hoih nadinga hong bawlsak a ngimna pen a nuai-ah om e. A nuai-ah a neu 29na, eite in Khrist i bat nading deih mana na khempeuh hong tuahsak pen tua lamah hong heisak ahi ve Pasian in. Ute naute, tuni inah Pasian ngimna nang le kei pen Jesu bang semsem dinga hong deih na hi hi. Jesu sun ngiat ding i teelnate maw, Topa inah teel le teel loh ding na khen e. Khomun pen maw, bread pen, ahih kei leh suang pen bread suaksak ding maw, khomun suaksak ding a cih lai-in zong Topan teel thei e. Bang hanga teel hiam cih leh kei Pasian tapa ka hi hi cih telna a neih manin, aw kei Pasian tapa ka le hi lo ka le ci-in Satan bang dong leh a buai khin hi e. Ahi zongin amah kitel ahih manin teelna munah teel loh ding, teel ding le teel loh ding khentan thei in. Tua tuni tak lam inah, hih lai-a Johan pen a kikhen tuam ngiat nuntakna. Hih gen ciang tawmkhat behlap leng kha sungah pianna i cih pen, kha sungah mi a pian ciangin a an duh zong tuam ding ahi ve. Maw, kha sungah piang ci-inah i an duh zong a tuam kei leh buaihuai mahmah hi. Themcik khat beek Pasian kammal duhna piang ding ahi ve. Ka piangthak ci-in a Pasian kammal a duh vet lo cih zong buaihuai mahmah hi. Siavuante kiangah na pai uh ciang, na kivelsak uh ciang, hong dot masak pen na ankam a lim hiam ci hi ve. Ankam lim lo ci leng i nat nading om hi ci pah hi ve uh amau. Tua ahih mana kha lamah zong Pasian thu lim na sa hiam, al na sa hiam hong ci ta leh maw, kha thu a ki-ensak ding hi leng, tua Pasian sunga a piangten Pasian kammal lim al sakna nei e maw. Tuni takinah tua a kikhen tuam, consecrated life, tua pen inah amau nuntakna Pasian a dinga nungta ahih tang manin a luinate nusia in, a luinate hong delh teitei, hong zuih sawm teiteite nusia teitei in pai hi cih tua i deih, i gen nop hi. A hang bel i khut i khe nangawn Pasian a dinga i ap zawh tak ciangin dawimangpa in leitung a dingin zang kik dingin hong deih e. Ahi zongin Pasian a dingin ki-ap khinta ci-in na na sang thei leng. Thugenna ka na gen zel khat uh pen Mumbai ah meileng pen, i kum i lut sawm le zong A meileng hong tun ma a lut dinga i kithawi kholh kei le kilut man lo. Mi tam lua i tak cianga kilut man lo. A sunga i lut zawh ciang i pusuah ding le zong, a station, a next station a kum ding i hih leh tu banga a station i tun ma i kithawi kholh kei le kikum man lo, mi tam lua i man. Tua bang lakah zum kah gige pa pasal li khawng, lawmta li khawng, amau a special kiu khatah amau pen nisima zum kah ahih man, nai 3 sung meileng tuang ahih maninah amau pen pheka pe maw, gambling hi e. Tua ahihna uh ah amau tua banga nuamsa in nai 3 pen tua banga phawk lo a zo zel hi ci. A ni khat pen tua a lawm lite laka khat pa pen piangthak inah, Topa, ka nuntakna kong ap hi, ka khut ka khe kong ap hi, ka nuntakna hong ap ing ci. A zing cianga tua a lawmte mah in a sam inah amah zong tua mah a tu in a lawmte inah tun banga kimawl ni ei le ci. A lawmte bel kimawl dinga a phe khawng uh len pah hi tuak. Aman ah bang ci hiam cih leh, ken khut nei nawn lo ci e. A mawk peuhmah. Na khut hi a om ve le ci inah a khut pen kawksak uh maw, letsak uh. Aman ah zanitakin Jesu tungah ka khut ka na ap ta in, hih kimawlna adinga khut nei nawn lo ka hi ci e. Khawl ta cihna hi ve maw. Tuninah tua bang nuntakna Pasian in hih Johan pen maw, kham theih, guih theih peuhpeuh ah kidiah lo dingin, tua i cih ciangin amah a kidek thei cihna hi ve. I leitung nuntakna a khel nono kiduh e. Tu laitaka a tep theihte zong a gim nam tawh a nam lo zong om hi ci e maw. A gim nam lo inah biakinn sungah a tepsa bangin hong lut le zong, siapa awn noh za vet lo ding hong ci e. Bek lo a, Tulsa pastor khat hia in a gen pen, i biakinn tuibuk sung khawng zong a teptep a om lam zong, teptep le zong kithei lo ding hi ci e, pawlkhat a gim nam pen. Tua bawlung siamte khawng zong, ama gen dan zui leng, i bawlung siamte khenkhat khawng zong i tate i sawl mawk a hi ven. Amau tua a kimawl zo ciang mi pawlkhat tenah tua bang a tep pawl om hi cih kiza inah kipatau mahmah ci e, Tulsa te. Tuninah bang gen nuam ka hiam cih leh, i nuntakna hong khem nading, i zongsat nading, sila a hong kaih nading maw, Pasian tate sila banga hong kaih nading dawimangpan tamzang mahmah hi. Mit tawh hong khem, i iPad tawh hong khem, i phone tawh hong khem, i TV tawh hong khem, i muh theih teng tawh hong khem. Tua hanga Job a lian 31, a neu 1na, Job inah ka mit tawh numei nungak khat iplahna, lunggulhna tawh ka et loh nadingin ka mit tawh kamciam ka bawl hi ci e. Tuni ni nuntakna i mit tawh kamciam bawl kul a, i khut tawh kamciam bawl kul a, i pai nading khenkhat pai not loh kul a. Leitung khualzinna kei hiah kong zin masak lai ci ni nei. Tu huna internet khawng uh a bang teng a om a. Tua lai inah hotel a i giah cianginah, hotel a i giah cianginah, banga, a remote control om inah, tulai a i remote control, hotel a remote control te kikhek ta inah, tua lai a remote control ah zahmawh na etnop leh a nuai a te zangin ci om ahi ve. Ei hotel a giakin ei guak kheta in zahmawh en nuam hi leng a nuai a remote control te zat theih hi mawk e. A laisai nai mahmah ei. A tua lai-a ei guak hi in en lo kenkana om cih pen Pasian zahtakna hi ve. Maw? Pasian zahtakna hi. Koi maw tawm kong en ci leng, ai, tawm om nawn lo, en en ding hi mai e. Tua ahih man i nuntakna dawimangpa in ah hong khemna pana i suahtak nangin hih lai-ah kikhenkhia, eimah ki-ap, nisima i khut, i khe, i mit, i duh i deihte ap a, Topa tuni hihte tungah gualzawhna hong pia in. Tunai-a kua hiam khat kiangah, India lam hi inteh. Tua pa kiangah bang gen ka hiam cih leh, zu pen ka gal hi na cih madong dawn ding na hi ka ci. Ka gal hi, kei hong that ding hi. Kei hong that bek hi loin ka innkuan sung susia ding hi. Gal bangin maw, amah pen lawm bangah hong pai ahi ve. A hiang gu hi ahi ve. Kum 3 kum 5 zawh ciangah tui taih, zu tui taih. Nung ciangin a nopna, tua gamah i kimu ding hi cih lai saksak hang kimu mel lo mai thei hi. Kihehnepna tawh nung ciangin cih late pawl khawng i tel tei hang, tel gegu a Pasian sang nuam lo, nusia vet tampi om e. Tua ahih man tuni takinah tua consecrated life tua nei dinginah Topa inah, Johan pen amah nuntakna tuate tawh kidiah vet lo ding hi ci maw. A lina kha tawh kidim ding hi ci pah hi. Na na mat pah ding uh ka deih pen, khamtheih tawh a kidim loh manin a dang khatin dim ding, tua pen kha in dim ding. Kha in dim, kha in a dim nak leh hih lama khamtheihte in nawk lo e. Tua ahih man hong dim zawzaw ding teel thei e maw. I nuntakna hong dimsak nuam om e. Ute naute, tuninah hih lai-a kha tawh kidimna pen khatvei kidimna a zo ziau hi lo ve. A hang bel, kha tawh kidimna pen, banga, i mawtaw mah tawh kibangin a tui a dim phitphet a thunin tua ciang kizangin maw. I zat leh a mawtaw pen a tui na kiam manin i theih loh kala, dim kik zel kei leng i theih loh kala tawmcik na pha thei. Topa in hong dim den nuam e. Ei kihon nak le hong dim den ding e. Denin zong guah zui inah, a guah pen, a gentehna in, a guah pen deih hi leng, na dawh leng tang ding hi ve. I dawh kei le a zukzuk hang kitang lo ve. Pasian inah hong dim nuam inah, ei i kihon nak le hong dim den ding na na hi maw. Tua hong dim nadinginah biakpiakna kisam ei. Tua hong dim nadingin thungetna kisam ei. Tua hong dim den nadingin lawm hoih tawh kikhawl a thunget khop khawng, khangnote tha kipiakna khawng, ahih kei leh, Bible study khawng, Lai Siangtho a thuk zaw kana simnopna, telnopna khawng, ute naute, tuate na tampi nuntakna na sem hi. Ko ka tangval lai unah lawm tahon, nungak hel lo, Pasian thu gena, vakvak ci ni inah, college zong kah kawm, kei bang sangsia sem kawm, college pen, a gal pana kah ci ni ei, khatvei zong a class va tu man lo, a hang bel sangsia hun bit a sem ka hih cianga, exam ciang laivuan ciang lai va vuan zel e maw. Tua lai-a ko lawmta pasal, li le nga kiton khawmin ka lawmpa khat un ah bang gen hiam cih leh, ei teng Jesu zong a lungdam ding hi ve aw, ci. A bang hangin maw ci. Ama thu bekbek buaipih hanga, a dang buaipih kha lo hi ciang, vantung lamte zong lungdam ding hi ve aw, ci e. Ahihna ciang om e. I leitung nuntakna i buaipih lamlam pen in hong dim ahi ve. Maw, na nuntakna uh, tua hanga mipilten bang gen hiam cih leh vacuum, a awng i cih pen. Nature hih leitunga, leitunga nate in ah a awng peuhpeuh dimsak nuam. Hih inn gei-ah, biakinn gei-ah, to khuk le, to kuak le uh cin. Pi 3 khawngin to kuakin nusia le uh cin. Kum 1 kum 2 zawh ciang na na dim ding e. A kua dimsak hi lo. A huih in na puakpuakin tua dana nang zong na awn le maw, a dimsak nuam tam lua e. Tua ahih man hong dimsak ding pen Kha Siangtho hi ci ahi ve. Kha Siangtho i dimna pen ei kiphalna zahzah a hong dim ahi ve. Thakhat thu a pawlkhat Pasian hehpihna tawh Charles Finney bang a lamdandan thu ngenin, a thungetna singnuai-ah thu ngenin, Topa aw, ka nuntakna kong ap hi, kei hong zangin Topa aw. Amah lawyer hi, British te lawyer, Sydney hi. Thu hong ngen, thu a nget leh Pasian in ah di hong dim ci ei ve. Aman a gen ciang bang a nak dim lua ta, tua zah, tua zah ci liang a dim hi tuak e. Lamdang. Ei pawl pen hong dim lai aw i cihcih a zong hong dim lo lai. In amah pen nak dim lua i tak ciang a Topa tua zah, tua zah ka ci liang hi ci. Tuni in ah i nuntakna, kha sung nuntakna, kha tawh kidimte i a result pen nuntakna siangtho hi pah ei, ute naute. Ut banga nungta hi lo ahi ve uh. Pasian batna lamah, Jesu batna lamah khangto ahi ve uh. Maisakna khang, mi itna khang, cihtakna khang. Mun khatah kha khanlawhna tungin ah, nidang pek tangthu hi. Kha khanlawhna tungin ah, lam, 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 lam in, sumpi a don uh leh banga 30 bek ngah ci e. Lam, lam, lam in ah, hiang a 30 bek ngahna pen kha khanlawhna hi lo hi a ci nuam ahi ve uh a tun. I nuntakna kiheina lamdang mahmah a om ding. I hum tentan teng khah ngamna maw. Mihing ah i hum tentan nei ciat hi ve. Ei a ding, ei aituam. Hih pen, Pasian in hong ngen le zong kiphal kenteh i cih nop zah dong, tua teng khempeuh i phal ngamna tak pen Pasian a zattak hihna hi. Doctor Billy Graham, Wheaton College a hong kah zawh lak ahi tam maw? A tangthu kigelhna bang kigelh hiam cih leh, amah pen Pasian thugen a zong min hong tel ta ahih mana, hih, zinan maw, gas agency te in ah bang gen hiam cih leh, Doctor Billy Graham kiangah thugen a na pai ciangin ah, ko a, ko company zong mi amah, mi tulza tampi te kianga thugen ahih cianga, tua company te in ah pammaih sa hi Billy Graham pen. Ko a pen advertise na, ko company, ko gas pen maw, ko petrol, ko gas pen, tua na zang uh hia cih bek hong gensak inla, a million maw, a thousands and thousands of dollar hong pia nung ci e. Billy Graham in ah a dawnna pen, ka nasep pen lian mahmah ahih manin, tua note i nong sapna pen uh neu lua, santak kei ci e. Zang vet lo, banga ama nuntakna koih vet lo. Sing in ah pianga, sing in ah tua mah tawh si. Ei bang leitung bupa, mi minthang hi leng, banga Saiha Park in ci phial nuam tua, a kivuina maw, a kivuina, tua a hankuang pen thong sunga thong kia khat i bawl ahi ve tua, Billy Graham a hankuang pen. A thong sunga Pasian in a nuntakna a kheltak. Ahi hanga amah pen dam sunga thong tang dinga om ahih manin, tua pa in ken bawlsak nuam ing ci-in tua pa bawl ahi ve. Leitungah ci mai leng, a hanah Billy Graham, evangelist of the gospel, lungdamna thu a ding, a sawltak cih bek kigelh e. Kei bang hi leng tam ka gelh ding dan. Million amah leitung bupa Google, tua banga, Guinness World Report kici hi a. Tua pen ah zong leitung bupa khatvei thu a mi tam penpen tungah thugen pa hi le. Leitung bupa thugen, amah za thugen om nai lo hi. Tua pa pen a hanah lungdamna thu a gen pa kici ziau ve. Tuni takin ah Pasian tawh nungta mi in maisak zo a, kha a ka nungta ci-in mi hua gige cih khawng tawh kha hi lo hi ve tua pen. Huatna cih le Kha Siangtho kigawm thei lo ve. Maw, tua ahih man i nuntakna Pasian in hong luahna zahzah a phalna, hong luah sem hen i cih le tam sem phalna, i huatna mun teng zong ap leng Topan tua mun luah ding e maw. Tua mah banga mi i zawh lohna mun zong ap leng Topa nong luah dingin tua banga i nuntakna kikhel ding hi. Tua pen tuni takin ah kha tawh kidimna. Tua ciang kha tawh kidim napi a kiniamkhiat mahmah nuntakna zang hi. A thupit mahmahna khat pen mi in ah, hiah Johan a lian khatna ah na en le uh cin, tuni tak khawng na sim le uh cin, Johan a lian khatna bangah Johan hong, amah pen mi in Khrist sa e, Khrist Messiah sa ahi ve uh a. Thu hong gen tak cianga mi a tultul a pai ahih tak cianga Messiah hi inteh ci-in ah Levi mite le tua ciangin Farisaite in mi sawl ahi ve uh a. Jordan gun gei-ah sawl in ah bang va dongsak uh hiam cih leh, nang Messiah na hi hiam? Va ci uh. Aman, ka hi kei hi ci. Messiah na hih kei leh, banga kamsang khat na hi hiam? Are you one of the prophets? Maw. Kamsang khat na hi hiam a cih leh, ka hi kei hi ci leuleu. Messiah hi lo, kamsang khat zong hi lo. Nang kua na hi hiam? A tawpna, nang kua na hi hiam a cih leh, I am the voice. Kei gamlaka Topa hong pai ding hi ta ci a kiko aw ka hi hi ci ei ve. A kineusak dan. Kei aw ka hi. Kei bang hi leng, kamsang ka hih lian loh hang, ahi dektak ka hi hi. Bangci nuam leng kilawm. Messiah hi lian keng, ahi hangin ah Messiah tawh kinaih mahmah khat hi. A taktaka cousin ahi ve uh a, Jesu tawh amah pen. Ahi hang aman tuate khat zong ka hi kei hi. Kamsang khat zong ka hi kei hi. Bang na hi hiam a cih ciang, kei gampalakah a kiko aw ka hi. Topa hong pai ding hi ta cih a kiko aw ka hi. A kiniamsak dan, lamdan dan. Tua bek hi loin, Matthew a lian 11na, Topa Jesu in mihing numei sung pana piang lakah John Baptist banga a lian om lo ding hi ci ve. A kiniamsak semsem le sang semsem e maw. Aman bangci, ama khedap khau nangawn a sut dingin ka kilawm kei hi. Kei ama a pai ka hi a, a yang ka nunga hong paipa pen kei sanga lianzaw hi. Ama khedap khau nangawn a sut dingin ka kilawm kei hi. Amah lian semsem dinga, kei ka neu semsem ding hi. Ute naute, khat veivei i Pasian sang zong ei spotlight ah kiom nuam zaw e. Maw, ei lian semsem ding, a langkhat ah pen na neu semsem e. A yang Johan pen, tua ka gen ciang, makaihna leadership eclipse kici ve. Makaihna eclipse cih cianga, banga ong kha awk, maw, ni awk bangin a tanna pen bei deuhdeuh. Tuni-in ah Johan in tua gen ahi ve a kammal pen. Jesu a tang zong pai tak manin kei a tang lo pen a mial ding ka hi ta. A baih loh dan. No nuntakna bangci-in na tuak uh tam thei keng in ah. Kei Tuiphum pawlpi makai lutang ka hihna, kei hong khek ding pa tawh ka kheng, kohte nih bek zum sungah maw, ka office uah, amah hong khek ding pa ken sam in ah, amah zong ken lai gelh in ah, tuni a kipatin pawlpi thukimna nambat tua zahna tawh kituakin kei, J.M. Ngul Khan Pau in, Reverend Doctor A.K. Lama tungah pawlpi document teng thusim ahi zong, court vai ahi zong, banga zum vai teng khempeuh le mawhpuakna tavuan teng ama tungah ka ap hi. Ci-in ah, suaikai ka hi ve uh a, ka nih uh a suaikai in ah. Tua ciang file tuamtuam tampi om ahi ve. Staff ten zong a theih loh pawlkhat zong om. Tuate zong ap in, hih pen tua hi, hih pen tua hi ci-in ap in. Tuate ka gen zawh cianga a tawh maw, a office tawh teng zong a tungah ap. Ap in ken tua zawh ciang amah kei tutna tusak in thu ngetsak. Thu ka nget zawh ciang pai, ka paikhiat leh, ken hong paisan ning ei cin. Ka paikhiat leh Bang kisam pah hiam cih leh kei bangmah tavuan nei nawn lo hi ziau. Tua pen ka inn luahna pen uh, tua compound sungah kha khat om lai ding ka hih uh cianga, ka omna pen uh ah internet pen tu lai-a banga a huih a hong pai loin, tua lai-a a wire a hong pai ve, huih a khau a hong pai hi ve. Tua broadband wire pen ko inn sunga lut pen, tua zong nget kik hong kul pah hi. Tua hong thakhengpa kiangah, tua ka inn luahna uh a tua broadband ka zat pen kha khat ka om sung uh hong zangsak lai un cih leh, ka inn mai uh ah nauten ko mawtaw zong nei nawn lo, pawlpi mawtaw zong zat ding ken zang thei nawn lo ka hih cianga, naute khat in ah, papa aw, nang na mawtaw zat ding nei lo pah ding na hih ciang cin, ka inn mai uh ah mawtaw khat hong koih. Tua zong a mawtaw a park ding, ka inn mai uh a park ding ka hi uh cih ngetna lai piak kul e. A den mah a kei a tavuan lenpa in ah tun ngetna kei a ngen hi pah e. I nuntakna tua Pasian a dinga banga kiniamsakna, thumanna tawh kiniamsakna. I za pen len ken ka nuam leng, zattak lo e. Tua ahih man Pasian min tawh hih lai-a Johan in ah kei ka niam deh semsem dinga, amah sang semsem ding cih pen ka lungsim a lian mahmah e tua lakah. Tua ahih man hih lai-a amah nuntakna Johan a i et leh kiniamsak, a kiniamkhiat hi. Kiniamkhiat bek hi loin amah pen in kei aw bek hi ci-in ah tua tan a tung mipa hi. Tua ciangin i zawh nang lamah nih mah gen lai ning. Johan i a tuam mahmahna khat pen thutang gen ahi ve. A sermon peuhpeuh en le uh teh, no gulsuante aw cih khawng. Ka laisai tu lai-a bel hong pai vo, hong pai vo, an nek zong om ding hi, coffee zong kipia ding hi, a khawnkhawng a cih nangawn a mi kizaw leh. Amah pen, ama lamah mi pai damdam a muh tak ciang aman, no gulsuante aw, hong tung ding thukhenna panin ah na suahtak nang uh ci-a aman mi tua banga tai e. Ute naute, a sihlawhna zong thutang a gen man a si ei ve. Matthew a lian 14na, Matthew a lian 14na mah hi thei ing ah. 14na bang thu om hiam cih leh, amah in ah, hong en pak ning in ah. Matthew a lian 14na, Johan in ah Herod kiangah bang gen hiam cih leh, Herod kiangah na sanggampa Philip zi pen, Herod in ah a sanggampa Philip i a zi Herodias pen maw, tua nu pen hoihsa in laksak ei ve. Laksak in tua ama zi dan a koih. Tua pen Tuiphum Johan in ah Herod kawk in ah, na sanggampa zi tua Herodias na kep pen Pasian thu tawh kituak lo hi ci ei ve. Tua a cih pen a Lai Siangtho en leng Herodias tua nu in ah na sa ahih man a tanu birthday ah tua Johan lu ngen ahi ve. A phuba lakna in sermon khatvei gen a, a lutang pia hi leh kilawm maw? Tuni in ah ute naute, hih lai-a thutang genna pen a khauh mahmah, thong sungah om, thong sungah a om sung sawt sim hi mai thei. Bang hang hiam cih leh, Matthew a lian 11na, thong a kia in, thong sungah a om laitakin amah in a nungzuite sawl a, Jesu kiangah, nang Messiah hong pai ding pen pa mah na hi hiam, cisak e. Jesu in a dawnna bangci dawn hiam cih leh, mittawte in khua mu ta, khebaite in lam pai thei ta, Messiah i sep ding sem ka hi hi, ci ei ve Topa'n. Hong muang lah ken ci ei ve. Tuni takin nute naute, hih lai-a tua thutang gen man a, ama nuntakna a lu tan, a lu le a pumpi kikhen a, tua banga nuntakna a na zang Johan hi. Tu laitaka Pasian nasepna a baih het lo khat pen thutak gen mana mi nong muhdah ding tua lakah kiom baih mahmah hi. Mi hong san luat ding gen leng la thutak hi mel lo cih lakah kiom thei e. Sanggampa tu nong beisan ta Reverend Gin Nei Thang in ah bang gen hiam cih leh, Pasian thugenna a baih het lo khat pen singtangah ci maw. Nidang lai pianthak thu kigen lai. Singtangah ei zin in ah, i zinpa in ah ak khawng hong gawh in, a aksa i nek zawh ciangah inntekpa kiang na piangthak kei cih ding pen baih het lo hi ci e maw. Min deih khop a, a lim a la neih sunsun hong pia in, hong piak zawh ciang na piangthak kei hi va cih ding pen baih het lo hi. A taktak mah hi. Baih lo hi. Tuni-in ah tua thutang gen i cih pen, tang gen khat, amah ah thuman hi cih ciang beek tung leng maw. Mi mai-ah i va gen pen khat hi ta leh, eimah ah tua gen lo a en thuman tawh nuntakna ciang beek tung zo leng. Tua thuman cih pen right living ahi ve. Mangkam in ah a mana nungta cihna ahi ve. Tua ahih man tua a mana nuntakna ciang beek na na tung zo leng, mi mai-ah tua kumpipa mai-ah na gamtat hoih kei va ci ngam a, banga, numei tawh mawhteh maw, na gamtatna man lo hi. Tuni-in ah i Pasian pen tua danin, ci ding hi leng, ko Pasian nasemte zong ka sum zon, ka pai zon dan uh man lo ve. Gen ding tampi om ahi ve leitung nuntakna. Tua ahih man Pasian mah ah Johan bangin ah amah beel a, siahkhonte pai-in kote ading bang na gen nuam a, na siah uh a tuam in ah a tamzaw khon kei un. Galkapte pai-in note zong na khasum ah lungkim un. Johan i nuntakna pen a lamdang dan. Amah min delh ahi ve. Ama kiang lamah mi pai. Tuni takin ah bang hangah pai hiam cih leh, a kha uh taksapna a manah na genkha ahih manin maw. Koi bangah genkha hiam cih leh, amah gamlakah omin, gam sungah omin, a gam sungah ci leng, gamdai-ah omin, a zak pen Pasian aw za ahih tak cianga, midang aw khat zong za loin Pasian aw za ahih mana, aman tua a gen ciang mite in ah Pasian kammal dan a sang ahi ve. Tua zong a lamdang tuamna hi. Tuni takin Johan a tua i gen laitakin kauphe le khuaizu ne ci. Mawk peuhmah kauphe le khuaizu. A hiang tua William Barclay bangin kauphe cih pen, nam khat nek theih om mah. Tua lo bel, kauphe cih kammal mah a kizang singgah zong khat om hi ci ahi ve, William Barclay bangin. Tua ahih man, tuiphum Johan hangin tua kauphe a tawm a, banga lopa khawng a ne pen hi lo a, singgah le khuaizu meh hi inteh ci ahi ve. Bangbang hileh a an nek zong tuam hi pah. A kizep dan zong tuam maw. Ama pen in ah banga tua camel, kala-oh puan silh, vun silh in ah, ama kizep dan mahmah zong kamsangte kizep dan hi ahi ve. Tuni takin i nuntakna Pa Pasian aw, ama kammal suahna, eimah nuntakna bekah nuntakna man nungta thei dingin ah i hanciam ding deih hi hang. I zawhna midang tampite Jesu kiangah tonpih hi. Khrist, aman tampi Khrist kiang tunpih hi. Bang hang hiam cih leh aman ah Jesu kawk e. Hih lai-ah kong koih loh. Hih pen Johan khak khatna, First John cihna, John Gospel cihna hi in, a neu 16na. Tua bek hi lo-in ah, a neu 29na zong, aman a zing ciangin Jesu pai mu a, en un, Pasian tuuno, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno ci e maw. En un, kei hi nawn lo ka hi ci e ve aman. A puakhia ding pa pen hih pen hi ci e. Tuni-in ah Johan in Jesu Khrist Honpa, Topa kiangah mi tampite ama thugenna tawnin ah, kei hi keng, a gah taktak pen amah ka nunga hong paipa in ah note pen mei tawh note hong baptize ding hi. Kha tawh hong baptize ding a, note nuntakna kikhel ding na hi uh hi. Tuni in ah ute naute, Johan i ministry pan i muh theih, Pasian lam pan milian i cihte pen tuate hi ci ei ve. Tomcik a i gen, a bia gen behlap ding om inteh. A hiang tomcik a i zat theih pen amau pianthakna kician nei. Tua ciang nuntakna tuam a kikhenkhia nuntakna, mi tawh kibang vet lo nuntakna, mite duh le deih lakah na tu lo, na khawl lo. Late nambat 1na, a neu 1na in ah, mi nuamsa i cih pen banga mawh nei mite tawh a kikhawl lo a maw, amau nasepna ding lo a, a tu lo a, amau nuntakna nuam a sak pen Pasian kammal hi a. Ute naute, tuni tak hun in ah tua bang mi John ahih manin Pasian mai-ah milian suak hi. Eite zong Pasian mai-ah kuamah theih phak lo hi phial zong, a hiang Pasian mai-ah a lian suak thei dingin Topa in ah tuni tak hun a i thugen tawnin i nuntakna hong puahpha hen la. I nuntakna khamangthang khat beek, no, ka zawhna 76 kum a camp a pai kei ve. 75 zong camp va kihelin ka sinkhiat pen Lai Siangtho zingsang a bangci sim ding hiam cih leh, na zi ding, na pasal ding bangci thunget ding cih va sinkhia kei ve. 75 camp ka va zotna, khangno youth camp. 76 a camp mah ka va zop kik leh ka lawmpa, ka thungetpihpa, tua pa in ah ama target ci ni in ah, ama kum sima a man ah khat nih thum li nga guk tan khawng gelh in ah, a diary ah a gelh hong ensak e. Khatna, tukum 76 kumin khamangthang nga beek ka mat nadingin ci ei ve. Amah MBBS sin lai, a zo nai lo medical student hi in ah. A nihna, hoih ka sak mahmah tangval khat, mel hoih mahmah khat hi, Nagate hi in ah. Mawhna pan ka tai tangtang zawh nadingin ci ei ve man, mawhna pan ka taikhiat zawh tangtang nadingin. A thumna, Lai Siangtho nisima ka sim nadingin cih khawng gelh e. Kei zong, hei, lawmpa, nang na khauh pai ve cia ci. Kei zong thu ngen ngen in ah, 77 kum ah ken zong khamangthang nga ci nawn loin 10 beek ka mat zawh nadingin ci e maw. Kei 77 kum pan a cialpi bawl a hong kisam ei ve. Tua pen khamangthang 10 ka mat zawh nadingin kici pen ka laisai camp khat khit camp khat, kei sang sia sem kawm, tua ciang cialpi bawl kawm, tua banga naupang lakah, khangno lakah, picing lakah thugenna kizang hi. 77 kum a Saipi mual ah zong khawmpi, Kawlgam Guite khawk khawmpi, Kawlgam a thugen a tangval no khat kei 77 kum a hong pai khin kei ve. Kong gen nop bang a, target na nei uh leh na nuntakna nungta mawkmawk nawn lo. Khat beek Topa kiangah ka thungetna tawnin khat beek maw, ahih kei leh keima nuntakna mah tawnin ka testimony gen ning in ah, Topa ka lawmte khat tua bangin ah khamangthang hong mansak in ci ahi zong, mi khat beek gospel tract, Pasian thu kigelhna, ahih kei leh Lai Siangtho bu khat beek ka present zawh nang un. Tuni in ah tua bang ngim leng Topa dingin i sep theih om ding hi. Tua pen tuni takin ah hanciam ni a ci nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh khamangthang mante pen i zawhna, Daniel a lian 12na, a neu 3na, vantungah aksi bangin a tang ding uh hi ci maw. A tang ding uh hi. Amaute pen Pasian mai-ah a pilte hi a, aksi bangin a tang ding uh hi. Ute naute, tuni tak i nuntakna Pasian a dinga a tang, Pasian a dinga khamangthang a man hi thei dingin Pa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam in ah, tuni tak a i thugenna tungtawnin, bang a, tawpna la dingin, a hing biakna cih la sa ning maw. A hing biakna. Topa kha mangthang khat beek, midang zong ci keng, ko inn sunga khat beek maw, ka tate khat beek, ahih kei leh ka nu maw, ka pa maw, Kawlgam a ka tanaute, ka innkuanpihte maw, ci ahi zongin ah, Johan in ah midang a dinga, a nuntakna a zat bangin kei zong zangin, ka kikhenkhiatpih ding pawlkhat om hi. Maw, i nuntakna lawm hoih lo lak pan kikhen kei leng sia semsem ding ahih man ka kikhenkhiat nading om hi. Kei kha mangthang khat a man ding ci ahi zong, ahih kei leh ka nuntakna Topa nangma deihna bangin ah nong zat dingin ah, nang lamah nong zat dingin ah ci a, thungetna nei nuam i om leh bel, i lasak sungin ah hih a mai-ah na hong pai dingin tuate zong thupha pia ding hi hang. I din lamin ah, a hing biakna cih la sakhawm ni in ah.